Тха тайпан хьона, тха тайпан цӀи а йолаш, Ӏарчакхен цӀи а йолаш, 106 шу даьнна саг вар. Тха даь-даь воша вар из. Цо дувцаш, тӀаккха хьона, Мел-наькъа вар тха гаргало а йоагӀаш, Бешара Хьасан яхаш, из вар под 100 лет даьнна саг вар. Цо дувцаш хьона, иштта оаха цу хӀаманга чӀоагӀа ла а дувгӀар, цу хӀаманга чӀоагӀа сакъердалора тхо хӀаьта, ший-ший истори хьона, бераш дале, маӀасара хоза ма хетий, положение. Цо дувцаш дар. Цу боккхийча наха оалар: Ӏа аравала гӀалгӀа вуташ хиннавац, оалар. Хьачувала гӀалгӀа вуташ хиннавац, оалар. Шоай низ хилара, черсий аьлий бола, тӀехьа шоай буӀ болаш хиле, шоай разряде власти йола, баьха паччахьалкхе йола нах ма бий уж хӀаьта. ТӀаккха хьона гота укхаза лаьтта кӀезига долаш, е фуннагӀа дале, е нах мацал ца бала, Ӏоара гӀертар, оалар. Ӏоара гӀерташ хиннаб гота. Ӏоара мел яьнна гота дӀахьош хиннай. Есара нах дӀакхоачаш хиннаб хӀаьта. Кхалсаг арайоалаш йиш яц, маӀасаг арайоалаш йиш яц. ТӀаккха цу лоама чу а дохкаш, из последняя капля, говорит, была 15 гота, оалар царна, цу воккхача саго дийца дагадоагӀа сона. Ӏоараяьннай, оалар, гӀалгӀай. БӀаьсти. Ах, из ахаш бохкаш хьатӀабаьхкача цар, из 15 гота хьона вувр вувш, кхалнах, бераш, дика шоай скроб ица Ӏобаьхка хиннаб-кх из. Уж нах дӀабихьача тӀехьа лоамера, хӀанз вай, хьо вац из хӀаьта, хьо, ер ГӀазкхий хьо ва, е хьона Бекнаькъан хьо ба, уж хинна нах ба, уж къонахий нах ма бий уж хӀаьта. Цар оалар, политический руководитель эггара ГӀазди, военный руководитель ТӀаргимара Ӏарчакхий. Из ши къонах хьалха а волаш, из бу хьавӀашагӀ я, гӀалгӀай бу хьавӀашагӀ я, е лоаме юа а юаш, е нах вай, е вай нахага е бала бахьа а бахьаш, е лоаме юа а даха дац вай, е къонах дале, хӀама чакхдаккха деза вай. Е лергда вай, е котдаргда вай, аьнна, из хьона, масала, девиз йолаш, из бу Ӏоарабаьнна цар, из бу аьнна, черсий хьатӀабаьхкаб, чӀоагӀа бергбий цар бар. Цига кӀала хьона крупное сражение хиннай, оалар. ЧӀоагӀа дов вӀашагӀдаьд цар, оалар, несколько суток. ДӀа хьалха с переменным успехом. Парха из черсий бохабе, тӀаккха аьннад, оалар цар, кхаь ден кхаь бус, е мохк чуберзабе беза вай, говр хаьккхача, чудерза лаьтташ хьона гӀалгӀаша хьадаха деза. Из цар яхаш да, тохаш, тохаш, арабоахаш, арабоахаш, юкъе-юкъе, дӀа чӀоагӀлуш хиннаб, из юха техе арабоахаш, тӀаккха цхьацца шоай крепосташ хӀамаш хиннай цар, цига чӀоагӀбала гӀерташ, цхьаккха да цар аьттув ца хулийташ, цу вайнаха ара теха, теха, из ши саг къонах хьалха а волаш, уж гӀалгӀай, из черсий, из войск ара а яьккха, за Верхний Курп. Из хьаяьккха, юха переговораш я, мича йоахар, хий цар цӀи а йоаккхар цар, цхьа вайнаха цхьа цӀи хий, цӀи хий. Цу хиса да граница а йолаш хьона, из мохк хьабаьккхаб, оалар. ТӀаккха, по идее, сам военный положение, цхьа боевой факт я из, но в то же время Ӏа дӀаийлача спасение я из. Народа, спасение народа я из. Нах Ӏоарабала, тӀаккха паргӀато хиннаб, ара лоха лаьтташ хиннад, ахарца, хӀама дӀаювца, хӀама хьаяьрца, даарца, маларца хиннад. Иштта из къонахий болаш бола нах, из къонах яха дош чӀоагӀа дош ма дий из хиннад. Из къонахий болаш бола нах хьалха болаш хиннад, экстремальная ситуация, нах кӀалбисача, кӀалдисача хиннад. Из цу къаман хӀама дӀа а хьожаш, из къаман хӀама тоадаь, нийсдаь нах ба уж.